gafon ni diwrnod arbennig heddiw yma. Da ni wedi bod yn SOHRA, neu fel fysa rei yn chi'n gwybod, Cherrapunji. Wrth fama gyrhaeddodd Thomas Jones 180 o flynyddoedd yn ôl. A da ni wedi gweld yr holl waith sydd yna. Da ni wedi gweld y gwaith sydd yn digwydd yna heddiw yma, ac yn arbennig y coleg cenhadol, sef coleg Thomas Jones, ond wrth gwrs ydyn ni'n ymwybodol na fanno yn wreiddiol oedd coleg John Roberts. Ac mae SOHRA yn adnabyddus am fod yn le hynod o hardd, yn enwedig yn ystod tymor y glaw. Ond mae'r tymor sych, mae tymor y gaea, felly mae'n sych iawn yma. Ond mae yna enghraifft i chi'n fama o reiadr non-galigau, ac yn ôl y sôn, galigau ydy gwraig neu merch, ac mae o yn ddelwedd o wallt merch pan mae yr glaw yn dod go iawn a'r monsŵn yn dod go iawn. Mae hi wedi bod yn ddiwrnod arbennig iawn ar ôl treulio amser yn gweld gwaith a pethau cenhadol. Gafon ni gyfle i weld y wlad dipyn bach hefyd, sydd wedi bod yn werthfawr iawn. Ac felly o SOHRA neu Cherrapunji, nos da i chi gyd. Dyma ni wrth fedd Daniel Jones. Ni byth yn meddwl swn ni'n cyrraedd y fan, dweud y gwir, a gweld y bedd yma. Mi ath yn genhadwr yma, fo a'i wraig, yn 1846. A chyrraedd yma tua mis Tachwedd yn y diwedd ar ôl taith yn bydus. Mi ddaliodd rhyw glwy, ac mi fu farw. Mae'r dyddiad yn y fan yma, yr ail o Ragfyr 1846. Mi farw i ferch bach hefyd, yr un pryd. Mi ganwyd y baban felly a'i wraig mewn dipyn o le. A mi gladdwyd y ddau gyda'i gilydd. Oeddwn ni'n tybio yn yr un bedd a'r un arch felly. Wedyn oedd o'n fab i Edward Jones Maes y Plwm, yr mynydd, ac oedd o'n ysgolfeistyr wedyn Edward Jones yn Llyn y Pandy, ger yr Wyddgrug a Cilcain ag ati hefyd. Ond dwi'n cofio am Edward Jones Maes y Plwm, wrth gwrs i dad o, fel yr un cyfamod, sy'n sgwennu'r emyn am y cyfamod Cadarn Dduw. Ni siflo i le, ni die, neu nac e yw, ag ati a cynllunio'r byd, cyn lledu'r newydd wen, ac ymyne felly. Wedyn ni'n cofio Aberth, Daniel Jones ar ymateb i'r alwad i fynd fel cenhadwr, ymateb i alwad Thomas Jones, a John Roberts Minimus yn yr drysorfa i fod yn cyflwyno ei hun i'r cenhadaeth felly. Ond mi roedd, mae'n hanes yn ddifyr dros ben, mi roedd Daniel Jones wedi ymrwymo ei hun a wedi cyfamodi ger bron Dduw. A mae'r cyfamod yna ar gael gennym ni yn llyfrau hanes felly. I fod yn cyflwyno ei holl fywyd a phopeth oedd ganddo fo i'r arglwydd ac i wasanaeth yr arglwydd. Ac mi nath o hynny. Come to the Father.